Mwahu, menseng kaselehlie, menseng et pahn wiahte de kadokehla lesen en aio me pid kalohk de mwomwen atail pahn kalohk, simpwuhk me I share aio, booklet en lukehiong aramas. Mwomwen atail kasukuhl en atail pahn lukehiong aramas ren alehda Krais. So mwohn ahi kanekehla simpwuhko I men wahdohng kitail te nan Melkahka. Melkahka 119, iretikitik 10, I mean, iretikitik 103. Ia uwen sapwellimomwi kaweid kan, a mem sang loangalap. Okay, honey. Loangalap. Sukehn loangalap. Kaidehk loangalap ahpw sukehn loangalap. Okay? So, aio I wie kilikilang report sang iangat missionary kan nan Cambodia, testimony kaselel kan, emen mwahnakapwo e witchcraft. Duwehte soun wunahni. Eri I kin pwahkiwei missionary kan, sohte Christianity, sohte souleng pahn kohdo nan arail kousoano, kousapwo. Ahpw lel ansou me ah pwoud oh nah seri accident, soumwahu accident, re pahn melahr, me kapakapalahng ah eni kan sohte lipwo. Inenehdi missionary ko ah kohla irail eri kapakap ni mwaren Kaun Sises ira mourla. Bible study tep. So anohlo ah koasoi me I men wahdo pwe mehlel e koasoia ni ah sohte wehwehki me mi nan Pwuhk Sarawi. So I men koasoiahte ire pwe I men kakehlaka kitail kan me kin kaisihsol, eh? Me kitail pahn kaisihsol ahpw sohte mahsen en Koht kitail kin pwangada, luwetala, men mwongohda, complain, pirapa atail kaisihsol kan. Okay, dahme kitail inoukihdi de inangih, e kin sohte lel. Pwehki kitail kin miss out. So testimony en ohlo e koasoia me e rong mahsen en Koht nihpwongo, ih kohla doadoahk. Uwen ah kapwureiong mahsen me rong ni ah Bible study. Missionary kau kohla Bible study iang. Mandao oh kohla doadoahk nan ah mwetuwel, ahpw kapwukapwureiong. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanihki kitail en meditate. Okay, meditate kaidehk medemedewe, loslosong pwong, duwehte alehdi ekis, duwehte kou kan, karasaiong kou kan, re kin kohwei kangowei dihpw akan oh irail wendi rukuruko. Okay, duwehte komwi. Kitail kohdohn Bible study, alehdi mahseno, ntingihdi wadekala, eri meditate. Okay, rukuruko. Kapwurehda nan atail mohngiong nan mwahliel. A pahn lao soandi nan mohngiong pwuriei nan wiewia, a kitail ahpw pahn kak koasoia, a I ese men. Okay, I ese men. Pwe ese men, ese mahsen en Koht duwehte wahu pahn pwuriei. Manaman en mahseno pahn pwuriei nan sapwellimatail wiewia kan de kamehlel. A pahn sohte mihmi nan mwahliel kin kalap koasoia, eh? So, ohlo koasoia me uwen ah iou, more than honey. Okay? Duwehte uwen ah iou mahsen en Koht e sweet, e nammam. E sohte wehwehki. E mier nan Pwuhk Sarawi. Ahpw koasoia me loslosong pwongih mahseno, I wie doadoahk oh pwururda, e sohte mwenge. E manokehkihla men mwenge. E pil alehdi extra strength. Kehl me sipala kehl. Kehlail en aramas. Okay? So, I koasoia ma pwe I men kakehlaka kitail me kin ieiang member en kaunopada. De pil souleng, sohte lipilipil. Me kin men kaisihsol, eh? Ngehi lapalahn ahi experience ma I pahn sohte, ma I pahn kaisihsol, I ahpw koadoropki ahi doadoahk de ministry de okot me I ahpw sohte nohk wie wadawad oh kapakap. Ehu soangen duhpek, ehu soangen luwet. Okay? Ahpw ansou me I uhdahn poahsoan en kaisihsol me I kamehlele me e konehng. Komwi oh ngehi so much in love ong mahsen en Koht me kitail pil mendahkilahr mwenge. Kitail manokehlahr mwenge. De kitail koadoropkilahr ehuong Kauno, sohte daimen kungku kape. Okay, so kitail pahn sohte I kak kakehlaka me kin kaisihsol kan. Kitail pahn padokala mwohtail nda, ahi kaisihsol, I me sohte mwengehki. Okay? I wadawad oh wie kapakap laud, I me sohte mwengehki. A ih mwo me kitail kak kommoal nan strength, nan power en Koht. Okay? Pwe ma kitail pahn ahi kaisihsol, therefore I pahn wadawad. So, I pahn wadawad laud oh kapakap laud, ih me I dando kaisihsolo, pwehki kediropwkilahr Pwuhk Sarawi oh kapakapo, mendahkilahr mwengehwo. Okay? Okay, I koasoia rahn teio, okay, I kin sousou, ke pahn liksang mwenge, duwehte kohla ke paliwar mwo, I pahn liksang mwenge, I sohte daiong Koht. Pwe uhdahn paliwaro pahn complain oh luwet, eh? So, ohlo ah testimony I koasokoasoia ohl en Cambodia. E soangen doadoahk te oh lel ni soutik, e lella ni mwowe, e testify, e pein kadehde. Mwein for the first time, e kadehde me extra strength. E manokehla mwenge, pwehki ah medemedewe ieu en mahseno. E manokehkihla mwenge. Ahpw pwuriamweiki kehl me ahneki rahno, kanekehla doadoahk pwon, sohte men mwenge, ngehn ehu popohl. Okay? Ih me wahn Ngehn Sarawi kin wahlong rehn aramas men me wauneki mahseno. Okay, me kitail pahn kin rong mwahl, rong pedeped, e sohte nohk lipwe. A mahsen en Kauno kan inenen powerful. E dipendohng atail sapeng. Ia uwen ahi peikiong, ia uwen ahi kamehlele, ia uwen ahi alehda. Okay, kahrehda uhdahn kairdahn aramas e sohte dipendohng Koht, e dipendohng komwi oh ngehi, atail pilipil. Atail pilipil, atail kairda, ih me kahrehda kitail pahn nda, I pahn pil wie kapakapki aramas emen pwe en kehlail nan ah mour en souleng, uhdahn e dipendohng ah pilipil. Pwe kitail pahn pilada, kitail pahn pahkpeseng pwuhko. Kitail pahn pilada, kitail pahn kapakap. A ong Kauno, e mehkoaros, e kak ongehr mehkoaros, oh e men ketikihong kitail mehkoaros. Okay? Pwong I wie rongorong, ia testimony en Yolanda Adley pohn Zoom. Eri I pil men sair mwohn ahi pahn kanekehla lesson en rahn ata mwotomwot, pwe I pahn kadokehla ata mehn aio. Dahme I men sairkio, ouraman, eh? Ouraman. Ansou wet pwehki Kauno mahmahsendohng kitail ni ahl pwon. Ahl pwon nan mahseno, nan ouraman, nan aramas koasokoasoido, nan video duwehte men, nan imw sarawi kan, ahl pwon, nan news, nan dahme wiawi, Kauno mahmahsendo pangpangin nan ngenitail ka. I rongorong ah testimony, so inenen I touch pwehki nda, wen limpoak en Koht. Keieun ouramano, sihno, duwehte kilelin nan ah ouramano, e kilangada ah mehla oh e kansensuwed. Okay, e kilangada ah mehla oh e kansensuwed. Kauno mweidohng en kilang. Pwehki dah? Irairen mour me mihmi loale me konehng kohsang. Keriaun ouramano, e kilangada ah iangehr peren nan ngehne kasikasik kohdo. Okay, lapalahn revelation, lapalahn kaudiahl ieu me. Eri kaudiahlo pahn sansalamwahuwongete aramas ipwsapahl. Okay, aramas emen me pahn kang wekida mour, wiewiahte nan nsenid nan ah kamehlele, a pahn sohte alehdi kaudiahlpen ouramano. So, kangoangei kitail, ire men alehdi ouraman me, oh, it's just a dream. It's not just a dream. Okay, Sehdan pil kin doadoahngki ouraman. Ahpw ouraman ieu me waiukala rehn Koht, e kohsang rehn Kauno. Tohtohn sihno, tohtohn kilelo mwomwen me attack pwe io, ngehnen mehla ape. Ahpw Kauno doadoahngki kilel wo pwe en kapirada nan ngehnen soun ouramano. Okay? Taman ehu ahi, I share wie memeir, lel kuloak 6 konehng te ien pirida kapakap. A se wie memeir ahi, I rong audible voice, I rong Kauno mahsen nan salengaiong ahi pirida. E mahsanih, mwein kihong ih awa reirei, ma I men kilang soahng laud. So mwurin sang mwo I tepdahr kohla imw sarawio. So tete pwourda wie mwomwohd seli, kapakap seli nan imwo. Men kaloke paliwar dengapahra, kohla imw sarawio, kuloak 3 ni sohrahn. So I kohla wie kapakap, eri, rahno ahi kapakapo I kohlahte, I nda Maing Koht, sohte pahn ndawei da, da, da. Komw mwahngih mehkoaros, komw mwahngih ahi anahn, mahsen. Kohlahte kohdi pohi ka ni altar ong, nda mahsen, I awiawi. Awiawihto I pak kenda wasa. I kenda wasa, eri, ngehi, dahme kohsang nan awa I nda, Maing Koht, I sohte kohdohn kapakap I imwisekla meir. Ahpw pwungki dahme I kilkilango. Eri ngehi kohdo ndahng pastor ah, dene ke sohte meir. Ke pekier en mahsendo soh kasalehwei other trend. Okay, trend duwehte me kitail pahn wadekada nan Korint mie wasa me Paul translated, eh? E koasoia I sehse ma mihmi nan paliwar ni palingehn. Okay, so, wiepen Kauno mahsendo kitail soahng tohto kaidehkte nan Pwuhk Sarawi. Ahpw ansou me I sohla kehn wasao, mwohng ie I nda me I kohla meirla. Pwe dahme I kilkilango, I dohte I poaridihte ni altar o kihpeseng peikango I nda, mahsendo, I sohla kehn dahme I awiawi Kauno en mahsen, a dahme I kilang, kilel. Okay, eri ansou me I kenda wasao, I leme me I pirida. A pastor nda soh, ke mi nan trend, ke translated, ke mi nan trend, ke kilang dahme Kauno men kasalehwei. So nan dahme I kilango, I kilang ngehi oh ahi peneinei, oh okay, tohn nan kaunopada. Ahpw ihs me keieu pwurupwurur nan mwowe, Sir Linda. Mwowe, koasokoasoanehwei seli aramas. A ngehi nan wenihmwo sohng kapwadolong aramas. A ih sohng koasokoasoanehlong aramas. Okay, so ansou me dahme I kilango crowd me sipala mehn Pohnpei. Kahrehda I ese me ahi kohdo wie padapadahk rahn koaros doke mehn Pohnpei e season. E season. Pwe keriaun Kauno kasalehiong ie me ahi ministry laudsang ongete nei aramas. Okay, nan trend o I kilang mehn Pilipin. I kilang mehn Mexico. So ansou me I duwehte pwurodo, I pwurodo, I kenda wasa, ong ie I nda Maing Koht, I sohte men kohdohng kapakap, I meirla. But I like what I saw. Pwehki I kilang soangosoangen aramas. Lokolokaiahn, so, I ese me Kauno kaskasalehdo sapwellime pehker laudsangete medemedewe nei aramas. Okay, eng, I ese. Ahpw kahrepen ahi focus ong mehn Pohnpei me pid kaunopada, I kehn anahno. Ansou me I kin kohla English ngehi share. Nda me I share ong nan Pinlap. Ansou me I kohdo share ong mehn Pohnpei, a deep reach out to deep. Duwehte nan ngehn ie, dokohng ihs nan ngehnen aramas kan me anahne. So kahrehda I kamehlele me Kauno padokedi kaunopada, pwehki ahi mohngiong en men ehukihong nei aramas, tohn ahi peneinei, tohn ahi wehi, elen mour soutuk ong kopwilipwil. Okay, the passion, ngoangki, e mi, e doke, but it's just a season. Pwe Kauno kasalehiong ie. Okay, keriaun vision, ansou me I kohwei Iowa, kiht, Unalina pil tangatangasang Storm Lake, kohkohla Des Moines, wasa me ira mie. On the way, it's a talking story about mission ape soahng kan. All of a sudden, I tepda lokaia tohrohr nan sidohsa, lokolokaia tohrohr oh kapakap oh kiht koaros wie kapakapehr oh worship oh ngehi sohla kehn wasa. I sohla kehn wasa oh ansou me I pwurodo back to myself. Okay, se tangatang nan sidohsao. Eri ngehi ndaiong irail, ei, ansou me I nennenla, I nennenla kisin ansou kis. Ansou me I nennenla I kilang different people kohdo mwomwen bow down before me. Kaidehk re worship, kaidehk re worship ie, ahpw re honor, re appreciate, duwehte re poaridi, re kaping, re kapingki dahme I wia. Okay? So I sohte koasokoasoia, pwe dene I suwei, ahpw I koasokoasoia me Kauno kin mahsen. Komwi oh ngehi anahne serious mwohn Koht, anahne. Pwe e kin mahsen, oh e pahn kasalehiong komwi sapwellimomwi destination. Ah pilahn me doke Sapwellime pilahn me doke komwi. Pwehki komwi oh ngehi kita kepikipikda ni duwen Kauno, ni kupwuren Kauno, ni kahrepen Kauno. Ansou me nan Jeremiah 29:11, for he knows the thought he has toward us, eh? A ma kitail pahn pohnsehse Koht, kitail songosong en mour, dah kitail pahn mourki? Kitail songosong en plan, dah kitail pahn plan, eh? Kitail songosong en aim high in life, what we aiming for? Okay, pwe ma plan en Koht, komwi en businessman, woman, komw pahn, ahpw in God, pwe God en be the glory, oh omw koadoahki omw mour en ke sohte pahn imwisekla, luhssang mour soutuk. Okay, ma sport, ma pelien sport, me komw mwahngih, me komw pehkerehng loale. Okay, aim high, respect God, limpoakohng Koht, ehuong ih, a pahn perfect you nan dahme kohlohng uhk. So dahme I songosong en koasoia, kitail koaros ire men tohn Bible study, maskun, tohn kaudok, meirpene, duwehte atail Koht mehla. Okay, Koht me mour. Koht wauneki irail akan me wauneki. Koht kahkodohng irail akan me kahkodohng. Okay, come to me. A kitail pahn wia mehkot. Kitail dohsang Koht, Koht sohte iang involve. E kin oh pwarada sawas, ahpw e sohte iang wie doadoahk nan atail daily plan, nan atail daily dahngo kan me kitail koasoanewohr. Kitail pahn wauneki Koht. Okay, so, ouraman, I koasokoasoia mwomwen Kauno kin mahsen, ke pahn men, Maing Koht, mweidohng ie en ouraman. Okay, mweidohng ie, ma ke sohte kamehlele nan hell, Maing Koht. Maing Pahpa Koht. Okay, sang me Marley kin wia. Ansou me ke koasoia, Maing Pahpa Koht, ke pil, amwo ma mie omw relationship. Ma komw mweidohng Krais omw mour, Maing Pahpa Koht, ehu soangen omw pil limpoakohng. Okay, duwehte omw pahpahn pohn sampah. A ma komw sohte kohn limpoak en pahpahn pohn sampah, kapakapki. Maing Kaun Sises, mweidohng ie en kohn limpoak en pahpa pwe I en kak kihong komwi. Okay, ia soangen kapakap ko. Ma komw sohte kohn limpoak, diren aramas sohte kohn limpoak en pahpahn sampah. Kahrehda e apwalohng irail, re suwedki, nda Pahpa Koht, re namenengki, re norki. Okay, a ma komwi emen me karanih omw pahpao, a pahn mengei en, Maing Pahpa Koht. Okay, ke pahn mengei. Hallelujah. Ei, so, men ansou mwahukihdi atail wie momourte, ansou mwahukihdi koasokoasoia ahl en kohla mour soutuk, pwehki dah, kitail koarusie anahne kaunopada. Kaunopada atail mour, Korinda pahn popouk, koarusie me pwoson Krais pahn popoukdahla. Me soh kan pahn luwehdi Antichrist. Okay? Ohl emen, aramas emen. A pahn aramas emen me Sehdan doadoahngki, a pahn kaunda sampah. Sohla ngehnen peren pahn mie. Sohla ngehnen nsensuwed tohr. Nan peneinei, nan wasahn kousoan, ngehnen masepwehk. Okay, ira pahn, tipwe pahn kohiong ni pohn aramas ni moange pahn wiahla kosonned. Ira pahn trace aramas koaros me sohte naineki. Pwe re pahn attack irail. Okay, ma re saik kemehirailla, sohla arail pwungen nut, sohla arail pwungen pwain. Okay, so ih kahrepen atail wie kaukaunop atail mour. Ma komw kak kamehlele ia soahng koaros me I ndinda kohsang nan Pwuhk Sarawi. Ma komw kak kamehlele ia, komw pahn esehda mwuhr ansou me pahn wiawio. Okay. So, I men wadohng kitail rahnwet, kitail en iouki mahsen en Koht. Melkahka 119:103 me I koasoiaier en kapwan. Ia uwen, ia uwen mwomw, mwomw en sapwellimomwi kaweid kan? Ia uwen mwomw en sapwellimomwi kaweid kan? E mwomw sang sukehn loangalap. Ia uwen mwomw? Ma komw soulengehr, a mahseno sohte mwomw, komw anahne kaisihsol. Kaidehk rapahki Koht, ahpw stay. Kousoan mwohn Kauno. Lao e kupwurei komwi, oh kaiauiala, kamwomwiala, kainengiengala, pwe ma I pahn sousouleng tahpw, pwe ngehi wad Pwuhk Sarawi, ansowohte kitail tohn. Okay, ansou wet atail targeting Sehdan. Keieu e kailongkin kitail pwe kitail ipwsapahlehr. A mahseno ih neitail sore. Okay, kasukuhl kan nekier. Kapwatkihda kapwat en mahwen. Nan kapwat en mahwen me kitail anahne likilikawih rahn koaros, mahseno iei cutlass. Ma I pahn sohte ehuong Kauno nan mahsen en Koht, cutlass sohte kak pala mehkot. I kak alasang, ahpw sohte ah palapal. E cons. Okay, I kak alasang nan emen kapakap oh lok sohte lipwo. Aramas emen me kin mihmi nan mwoatohng Kauno inoukihdier, ih me Kauno kin back up, back up dahme e koasoia. Okay? I koasoiaier mwo kan kahrehda I sohte men repeat up dahme I men kakehlakaiong kitail ia. Ohl meno me I koasokoasoia, ohl en Cambodia, kailongki souleng, ahpw apwahpwate ipwsapahl, manda, losloson pwongih dahme Bible study ki pwongo. E sohkihla men mwenge, e pil kehlail nan ah doadoahk. Ong kitail me I medemedewe kitail en mehn Pohnpei kitail ahnla. Ahnla rongorong mahseno. Pwehki atail sohte ipwsapahl, sohte kehlapen Ngehn Sarawi en kehlailih mahseno rehtail. Okay, so, I pil rongorong nan emen nohno testimony, me pil pekederdohng kiht nan peren kaunopada. Ansou me e saik mweidohng Krais ah mour, ah mehn kemeir Pwuhk Sarawi. A ih soahng ko, ngehnen pitih, ngehnen Sehdan, a wiahla atail wadawad akan oh kamair kitailla. Okay, cutlass kak cons, sohte adahd, pwehki dah? Sohte atail Ngehn Sarawi. Kitail sohte ipwki Ngehn Sarawi, oh kitail sohte ehuong Kauno. Okay? So, dahme I koasokoasoia, kitail mihmi, kitail ketiket nan season, nan ansou me kitail sohte pahn ahneki madamadau me, oh, Kauno pahn doadoahngkihte taki pwe e sounpar 20 nan mouren souleng. So, kitail mi nan mahsen en Koht, dahme mahsen en Koht mahsanih, imwin ansou. Duwehte kamwerehdier ngehne, a ngehno pil apwdehr laudpeseng nan sampah ansou wet. Pwehki dah? A pahn pelian oh powehdi ngehnen Sehdan, Antichrist. Kahrehda kitail sohte kak koasokoasoia tohr Antichrist, a kitail pwukidi Kauno inenen tikitiko kitail hopeless. So, aramas me uhkihda Kauno irail pahn lingalingla ni marain, ni power, okay, ni influence, dah ieu influence, ni kaweid, ke koasoia aramas men rong, pwehki dah? Kauno pahn back up. Komwi oh ngehi anahne kihong Kauno atail mour ni mehlel oh poadohng. Poadohng pwe kitail pahn wia soahng laud ansou wet. Ma kitail waste time-er pahr 5, 10, 20 samwalahro sohte wahtail, ih ansoun atail mehlel en souleng en ma, pwehki dah? Kitail pahn ansou mwahu isankihla kalahngan en Koht me lalahsin kamwere nan sampah wet. Okay? Kalahngan wa lel sinseri kan, out of the mouth of the babes will give him praise. Ih me nan Melkahka koasoia. Okay? Duwehte ni imwin ansou lel sinseri kan pahn iang padapadahk, I kilangehr, I kilang tohto. Lel sinseri kan eseier worship, lel sinseri kan eseier lukehiong aramas alehda Krais. A ih me kansensuwedki en kilang pein nei aramas. Ihte me kitail ese religion. Okay? Kitail anahne rise up. Kitail anahne ipwsapahl oh lohki mahsen en Koht. Okay, I pahn doulahr. I pahn doulahr oh kumwail akan me I kilang nei video na io, mie me comments me anahne booklet, a kumwail akan me ketin anahne menlau wehwehdohng Queenie ape, pwe re pahn kak kadar, ma serepein kan nan kaunopada, Serlinda, Genevieve, Yunalin, so, e mihmi reht Maui ansou wet. Irail akan me mihmi Pohnpei, pwuhko mihmi every home. Mihmi every home, I sehse ma CMF pil kolokol copy, I sehse CMF en Pohnpei kan. Booklet a mihmi every home, kumwail kak pwukada rehrail, de se pil kak kadarohng kumwail, kumwail eri wiahda copy. Okay. A kumwail akan me alehdier, kumwail kak pil wiahda copy. Okay? I alehdi sin me depe, ngehi eri wahla ni aht printing shop a sahpwet, irail wiahda me 100. Me 100 tala, 300, ahpw e worth it. Pwehki dah? Komourpen aramas. Okay? So, I pahn ndahte wadekala ma kitail Zoom Bible study e pahn sansal ahpw. Anyway, pahn aio kitail uhdi ni kapakap en alehda Krais, eh? Kapakap en alehda Krais me kitail share ong lahp me ieiang kitail Bible study en me kapwan, me parts me luo me I pahn share duwehte follow up ieu, assurance. Komw songosong en kadehdehiong lahp me ahpwte alehda Krais, ia mwomwen ih mwohn Koht. Okay, so duwen omw pahn ese me Krais ketiket nan omw mour. Komw peki Krais ni mehlel en ketilong nan omw mour, peidek ieu me. Okay, I leadohngehr en alehda Krais, ahi pil idekla reh. Komw peki ni mehlel Krais en ketilong nan omw mour. A pahn koasoia eng pwe e ahpwte kapakap. Ni duwen me Krais inoukihong nan Kaudiahl 3:20. Eri ia wasa me e ketiket ie rehmwi ansou wet? Okay, peidek ieu me idek reh. Kaudiahl 3:20 o koasoia, e wie letelet. Okay, letelet o kak mihmi ni komw koarokoaronge mahseno wie kapwkapwilipwil. A ma komw pahn open omw mour, e pahn ketilong, ih inowen mwo. Okay, so peidek o I pahn doke mwo. Dokehki lahpo pwe I pahn men en alehdi mwahu, mwekid e ahpwte wiahu. Okay, I kin alehda Krais pak 30 ape. Okay, pwehki dah, re sohte wehwehki me ke alehda pak ehu, e inoukihdier a pahn ketilong, ansou da me pwuroa, ansou da me komw waikei. Okay? So, peidek o koasoia, e inoukihdier me e pahn ketilong nan omw mour, e pahn kak sohte kapwaiada sapwellime inowo? Ngehi awi en sapeng. A pahn medewehla Krais ininou, a soh, e pahn kapwaiada. Ke pil doula. Sang ni manaman en dahme komw esehki me Koht sapeng omw kapakap en. Okay, duwehte ma I pahn dek rehn Cheyenne, Cheyenne, dah ke esehki me Koht sapeng omw kapakap en? A kak medemedewe, pwehki e mahsaniher. Okay, so sang ni mahsen en Koht, sang ni inowen Kauno, I ese me Kauno pahn sapeng. Pwehki dah? Kauno kin sapeng dahme inoukihdi, sapwellime inou kan. Komwi oh ngehi kamehlelehte, peikiong kita, apply de doadoahngki, uhdahn e kin pweida, ih sapeng en mwo, e kin kapwaiada dahme e mahsaniher. Okay, so oaralap kaidehn sang ke. Pwuhk Sarawi inoukihdi mour soutuk ong koaros me alehda Krais. Pwuhk Sarawi, Pwuhk Sarawi, kaidehk ahi pelien mwomwohdiso, kaidehk pelien ahi lamalam, Pwuhk Sarawi. Okay, Pwuhk Sarawi inoukihdi mour soutuk ong koaros me alehda Krais. Okay, ih me kahrehda ke pahn kin soik alehda Krais, a komw pahn nda, komw pahn nda mwurin mehla ma komw pahn soik, pwehki Pwuhk Sarawi inoukihdi mour soutuk ong me alehda Krais. Ngehi pil sohte kak kamwur likamwi aramas emen me I sohte iang katehiong ah mour en souleng. Ma I ese me I sohte kihong ah alehda Krais, sohte kak pein, oh, seiloak mwahu, tanak tuhpene, sohte kak. A ma I ese me e alehda Krais, oh, iang pereperenki. Okay, ma I ese me e likilikamw seli, popohn sehse Kauno, I sohte kak, I kin kilang nan Facebook. Dehr en aramas me kihla arail sakaun wai, a popohn sehse Kauno mehla, a comments kan, rest in peace. Tanak tuhpene. Okay? Ehu pwoson me I pahn koasoia sansal, me kadipekelekelih aramas me re popohn sehsehki me re anahne alehda Krais, de ipwsapahl, koluhla, wiliakapw, soangen pwoson me nda, kitail pahn kapakap pwe ah seiloak o en mwahu. Soh, pak ehu, komw pahn wadek sang Genesis lel Kaudiahl, soh, pak ehu me ih wiepen men. Wiepen aramas men, Wiepen mwomwohdiso me sohte wadwadek Pwuhk Sarawi men. Okay, soh pak ehu. Dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail? Emen emen. Pwoson en emen emen toward Christ. Ih me Sises mahsanihki, ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Sohte me kak kohla rehn Sahm ma sohte kohdo rehi. Okay. Ngehi, wihk pahn wad I pahn sounpar 49. Ma I pahn koasoia, I iangete tohn sarawi, I sehse iahdi kohla rehn Krais, ngehi mehla. Sohte ahn pahpa pe kapakap pahn waiala nanleng, sohte. Komwi oh ngehi pahn kesihnen mwohn Koht mwurin mehla, kadeik en atail wiewia kan, dahme kitail sapengki komour me Sises ketikihdo pohn sampah wet. Kahrehda ieremen kitail sukohng atail pein kamehlel, ieremen kitail pein pwokada kaweid me kapwilipwil nan imw sarawi me padahk me sohte mehlel, ehuong, kitail sohte kak wadekada. Me komw pahn wiewia omwi peren mwahl, pwe pohnsehse Kauno. Aramas koaros me sohte ipwsapahlda, irail imwintihtihn Koht. Re sehse ma arail mour mihmi nan keria mwohn mesen Kauno. Okay, wadek nan Sohn 3:18. Ahpw I sohte men doudouhla nan soahng ko, ahpw I men soangen kaweid me sohte mehlel ka. Koaros me Bible study pahn anahne, eri risasang nan atail mwahliel ka. Eri men pitih aramas, pwe ih me kitail kapitakai kangalehkihda dahme mehlel me kapwilipwildo pwehn kamour kitailla. Okay, dahme mehlel, kitail pwon dipan, tohrohrsang Koht, koluhla kelehpw, ipwsapahl, pwoson rehn Sises kelehpw pahn mourla. Okay? A ien wiewia ahi widingen ineng, kamwahl nene, kong sakau, momourki mour samin mwohn Koht, mehla. A mwahu, pahpa pahn kapakap kitail lel nanleng. Soh pak ehu, kasukuhl en Sehdan me. Pwe kitail en dehr men tehkada me mehlel oh ansou wet. Lamalam me emen kak kamouriehla. Kilang ma kitail ahneki soangen madamadau sapwung ka, kitail kihdi ntahn Krais. Ma I pahn koasoia me ahn pahpa kapakap pahn kamouriehla, dah Krais kohdohn pwoukihla? Dah Krais anahneki pwoula? Okay, kesempwal. Kesempwal, kahrehda ngehi a mehlahn aramas dipan emen I kin nsensuwed. E kohkohla nan ehl. Mehlahn aramas pwosonla emen I kin iang perenki. A pahn lel nanleng. A kitail kan me sohte douluhl kin pil tehk Kauno, a kitail ahpw pwoarsek en kamwurkihla, oh, rest in peace. Deceiving spirit, ata. Ngehnen pitih, ngehnen likamw, ngehnen kemehla aramas. Okay, I pahn doula. Keieun Sohn 5:11 lel 15. Okay? Pwuhk Sarawi, I pahn pil wadek en sansal. Pwuhk Sarawi inoukihdi mour soutuk ong koaros me alehda Krais. Okay? Keieun Sohn 5:11 lel 13. A iet kadehdeo, kadehdehn da, kadehdehn me ke ahneki mour soutuk. A iet kadehdeo. Koht ketikihong kitailehr mour soutuk. A mour soutuk wet, kitail alehsangehr sapwellime Iehros. Mehmen me kin ahneki mour soutuk, I mean, sapwellime Iehros, re pahn ahneki mour soutuk. Okay, a mehmen me sohte kin ahneki sapwellimen Koht Iehros, e pil sohte ahneki mour soutuk. I ntingkiwohng kumwail met, pwe kumwail en ese me kumwail kin ahneki mour soutuk. Kumwail me pwoson mwaren Kaun Sises Iehros. Wehwehki ma I sohte pwoson, ma I wia ahi popohnsehse Kauno, I ese I sohte ahneki mour soutuk. Kapakap en pahpa pe sohte kak kamouriehla. Okay? Kumwail akan me pahn rong oh mwoahl, mwoahl, nsenomw mwoahl, e sohte wiahiong ie mehkot, ahpw kitail anahne wehwehki me kitail sohte kak diar nan Pwuhk Sarawi. Okay? Okay, re kin nda, kapakap en mihsang, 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 lahpo, lahpo. Ngehi kin medewe dah ieu mwo. Pwe Sohte aramas emen mehla, kitail kin kapakapin bless, kapaiada arail mour, irail kaudok en mehla, eng. Ahpw kapakap pwehn kohla rehn Koht, soh. Kohla rehn Koht oh dipendohng emenemen. Pilipil me wiahiong Krais ansou me wie momour. Okay? Kapingkihong Krais ansou koaros. So ma I pahn koasoier me Krais ketiket loalei pwe ipwsapahl, Ipru 13 koasoia, ia inou en Kauno e sohte pahn kesehkitailla, so kaping en pohnese Kauno pahn ansou koaros. Kitail kohpene sarawi, ire men pekpek, Maing Koht, komw ketin ketido. Soangen kapakap kan inenen kasangat mwohn Kauno, pwe e pahn mwein e pwungohng aramas emen me sohte ipwsapahl. Aramas emen me ipwsapahl ahpw e kaidehk ah kapakap me, Maing Koht, komw ketin ketidihdo oh komw pahn wehwehki ih wehwehn ipwsapahl, Kauno ieiang komwi. Komw pahn dahte pohnese. Ansou me komw dahte pohnese, Kauno pahn kasalehda ih. A kitail ipwsapahlehr, kitail wie ekeker en ketido. Okay? En ketido en kapai kitailda de. So, kapingkihong Krais ansou koaros ah ketilong nan omwi mour oh solahr pahn keseiukala. Ipru 13:5. Okay? Ipru 13:5. Nan sapwellimatail kapakap kan te kitail ese, kitail wehwehki ihs me kehleki Kauno oh ihs me soh. Kaidehk ngilen mwahu me kesempwal, ahpw kapakap en pwoson. Okay, ekei kin maingiada Kauno, ngehi pil kin lomwkihda pwe I sehse dahme re ndinda. Okay? Ahpw dahme keieu kesempwal, komw mweidohng Krais nan omwi mour, komw pohnese, iei ih ketiket me I men kahngki wia dihp. Nei serio dene, aio kangkang yogurt. Mom, wadki Sises iang ia wie kangkang? Sises iang kangkang yogurt pwe I kangkang. Ngehi eng. Pwe e memorize ah scripture, Kaudiahl 3:20. Okay, io, wie letelet, ma I pahn open, a pahn ketilong. So mwurin ah ndahla scripture o, a pil alehda Krais ni ah sounpar mwein 4. A I pahn kin idek ia Krais in my heart. Ahpw ekei pak e kin werkihla, dahme wiawi Sises iang, eng. Dahme kangkango Sises, eng. Hallelujah. Seri ka, I men nda kitail en pwoson nsin seri, eh? But re sohte question, re uhdahte receive, kitail en pwoson nsin seri. A kitail pwehki atail package in history, atail kihd, kitail kohdo rehn Kauno ahpw diren kihd, kihd en soumahk, kihd en madamadau dipei kan. Kihd, diren kihd, ih wehwehn Sises ah mahsanih kumwail ketido. I mean, kumwail kohdo, come to me. Kumwail kan me toutoulahr. Okay, mahsanih kohdo, kohdo, kitail koaros toutou. Kasaledekohte mihmi rehn Kauno. Okay, pwehki I men nda, ih me apwal en atail pwoson en kin keirda mwadangki kitail kohdohngehr Kauno. Ahpw ia, kitail wehwehki kasukuhl me sapwung. Kitail wehwehki atail madamadau en mwomwen atail keirda, eri kitail pwon unsekih, kitail pwon anahne renew nan kaweid en Ngehn Sarawi oh mahsen en Koht. E sohte kak mahsen en Koht tohr. Mahsen en Koht tohr, kitail anahne kaweid en Ngehn Sarawi. Pwe ma pahn mahsen en Koht tohr, kitail pahn doadoahngki kosonned. Kitail pahn imwisekla wie doadoahngki kosonned. Kitail anahne kaweid en Ngehn Sarawi en iang. Pwe e kin kamaurohng mahseno, illuminate, sehse kihong ni Pohnpei. Hallelujah. So, sang ni sapwellimen Krais inowo, komw kak ese me Krais ketiket rehmwi oh komw ahneki mour soutuk sang ni ansou me komw lukehiong ih nan omw mour, e sohte pahn pitih komwi. Okay? E sohte pahn pitih komwi. Taman, kitail wie kalkalohkohng lahpo. Eri ansou wet, kumwail akan me ahpw tokada, I kankanekehla lesson en aio. So, me I pahn kihda pohn page en mwuhr, pwe pil kesempwal diagram, ma kitail mihmi nan Zoom pahn kak share screen eri sansal. Ahpw diagram, sidohsa ieu tangatang mwowe, lahp kesikesihnen ah pahn kohdi kahs, A dahme usang mwuri a trailer. Okay, so ih atail mour me. Ih mwomwen atail mour me. Sidohsa iei me mehlel, dahme mehlel iei mahsen en Koht. Lahp me koadokoad kahsa, kahsa iei omw pwoson, ahi pwoson. A dahme usang iei trailer. Okay, iei trailer. So, I pahn ndahte wadek edi pwe I kaskasukuhlki mwomwen atail pahn share ong lahpo. Dehr kehliki pein omw pepehm. Okay, diren souleng, pwehki arail sohte wie wadawad, re wie doadoahngki mwahliel de pein pepehm. Uduk mwo kan, kaidehk ngehn. So, inou kan en sapwellimen Koht mahsen nan Pwuhk Sarawi, iei atail kehl, kaidehk atail pepehm kan. Okay, kitail wie wadwadekohng lahpo. Souleng kin momourki pwoson, iei kamehlele, likiliki me mehlel en Koht oh sapwellime inou me mi nan Pwuhk Sarawi. Okay? Karasaras wet me mi pah pahn kasalehda duwen wekpeseng en nanpwungen me mehlel, me iei mahsen en Koht, pwoson, me iei atail liki Koht oh sapwellime mahsen kan, oh pepehm, me kin kohsang ni atail pwoson oh peikiong mahsen en Koht. Okay? So, ni atail pahn share ong lahpo, kitail de wia atail kawehwe, ahpw kitail dahte wadek description o, kawehwe pahn wasa. Okay? Sohte sidohsa pwoat pahn tang, what? Sidohsa pwoat, dahme ndahki sohte? Ngehn saut. Sidohsa pwoat. Sidohsa pwoat pahn tang. Oi, sidohsa pwoat pahn tang, iangahki de sohte iangahki trailer wet. Okay? Sidohsa, e kak tang with or without trailer. Ma trailer usang de sohte usang, me iei pepehm, sidohsa pahn tang. Dahme sidohsa iei mahsen en Koht. Okay, e pahn tangatang awei, kamehlele de sohte kamehlele, mahseno stand. Okay? Eri, e pahn kapwuriamwei ma trailer pahn songosong en wiradeki sidohsa. Okay, mie pak kumwail rong trailer ieu ih me drive, a sidohsa o ahpw mwotousang. Taman trailer o atail pepehm kan, eh? Trailer o din drive kohwei, sidohsa o ahpw mwotousang. Ahi me wasa koasoia e pahn kapwuriamwei. E pahn kapwuriamwei ma trailer wet pahn songosong en wiradeki sidohsa. Ni duwen met, kitail souleng en dehr kehliki atail pepehm, a kitail en liki Koht oh sapwellime inou nan Pwuhk Sarawi. Okay? So kitail pahn rong mwahu, sidohsa iei Pwuhk Sarawi, kahsa iei omw pwoson, ahi pwoson. Sidohsa kak tang ma e wa trailer o de pil sohte wa trailer o, e kak tang. Ahpw sidohsa en tang, e anahne kahs. Okay? So me mehlelo iei mahsen en Koht. Me mahsen en Koht, mahsen en Koht o mehlelehr, awiawi omw pwoson, ahi pwoson pwehn doadoahk. Okay, so pepehm e iangahte mwotomwotou. E iangahte mwotomwotou, me kahrehda komwi oh ngehi, just to kak medewehda atail pepehm en dictate, en kahluwa atail mouren souleng. Okay? Just to kak sapwungala tangatang sidohsa. So atail soul, me ih mwahliel, pepehm ineng, aramas mwo. Aramas anahne keirda. E keirdahte nan esehla mahsen en Koht. Okay? Kahrehda kamwakamwenge ansou me kitail ipwsapahl, I koasoiaier nan ei kasukuhl nekilahr kan, ngenetail ka automatic ipwsapahl. Ansou me kitail alehda Krais, automatic. Soul, ie mwahliel, pepehm, ineng, anahne wekila, wekiong. Dahme Spirit, ih wehwehn ah koasoia, filled with the Spirit, live by the Spirit, walk in the Spirit. Duwehte ngehno en kaunehr mwahliel, pepehm, ineng. Ngehno, spirit filled life, ih me kitail pahn wehwehki, ih souleng me spirit filled life. Ansou me komw ipwsapahl, fullness of Holy Spirit, iei Ngehn Sarawi ketilong rehmwi oh rehi. Kaidehk ekis, kaidehk pehu, kaidehk nehu, okay, kaidehk moangehu, fullness of Holy Spirit ketilong loalatail. Komwi oh ngehi me anahne atail mind, soul, spirit, I mean, mind, soul, body, pepehm, ineng. Madamadau. Okay, kitail me anahne Ngehn Sarawi en transform ih. Pwe ma kitail pahn koasoia me kitail ipwsapahl, kitail ipwiki ngehn, ahpw sohte mihmi nan mahseno, dahme pahn operate? Uduk. Okay, uduk. So a pahn ipwsapahl ahpw diren lipahned, diren kailok, diren nenek, diren dihp wie sansal. Okay, I hope. Ahpw, okay, aramas medewe, okay, aramas sohte loalopwoatohng Koht. Ahpw kapakap oh mwoahl pwe Koht sohte sapeng. Me kahrehda, the truth will stand with you or without you. Me mehlelo pahn kesihnen. Ma kitail kamehlelehte soh, e kesikesihnen oh kohkohwei mwowe. Aramas emen me pahn ale me mehlelo, ih widekiong ah kahsin pwosono, a pahn kak tang. Mehlelo pahn kak tang reh. Okay, pwehki omw kamehlele, dah omw pepehm ong, dah omw medewehla, okay, kin wadekala scripture o, dah omw pepehm. Dah omw pepehm. Anyway. All right. Okay, so pwehki omwi aledahr Krais, a soahng kat anahne wiawi. Pwehki omwi aledahr Krais. I koasokoasoiong lahp me I patohwan kalohkohng oh I alehda Krais. So I kankanekehla parts en me pahn sewesehsang nan mahsen en me mehlelo. Pwe dehr alehda Krais, what's next? Sehse seli. Dah pahn wia, ahi pil sohte doudoula, tohtohk, apwahpwalih, aramas men me kitail lukehiong en kohdo nan mouren souleng, atail pwukoa kolpoak kan oh I kak pein kesihnen kelehpw. Kahrehda kumwail akan me alehda Krais sang ni at kapakap, amwail pwukoa. Amwail pwukoa reach out dohng kiht, pwe ihte at padapadahk pohn line diren aramas me se sehse. Nan arail testimony kan me se kin pwuriamweiki me, oh lahpo alehda Krais, dahme wiawi. Ahpw ma komw sohte reach out, komw pahn pein irehdi kauhdi elen omw kapai, pwehki dah? At mohngiong. Kitail koaros en alehda Krais oh keirda. Kaidehk alehda Krais oh turn seli. Okay? Ih kahrepen ahi ngoangki wiewia Bible study koasoiaier aio. Mouren souleng kitail anahne pwurokiwei poahsoane. Pwehn e duwehte ihmw ieu me I pahn pwurokiwei poahsoane oh pwehn teng ahpw kohda. I sohte pahn daper seli. Daper seli dahme I men kang. Okay, use seli soangen parts, soangen dipwisou da dahme I men doadoahngki. Pwe ma I pahn wia soangen mouren souleng e sohte teng. E koh mwer, e koh attack. Okay, I sohte koasokoasoia mwomwohdiso. I koasokoasoia mouren souleng. Build up on the word. Ansou wet kitail anahne sound doctrine. Dahkot sound doctrine? Mehkot me mehlel, me kohsang nan Pwuhk Sarawi. Okay, pwe ma pahn kohsang nan atail tiahk en sampah, atail madamadau kan, pein atail, kitail kilangehr example, madamadau sohte kak waik mehlel en mahseno, e sohte kak kamourada. Okay, a kitail pahn kiewekla nan mwehi et. Kitail mihmi, kitail koukousoan nan dih, nan mwehi me Pwuhk Sarawi mahsanih perilous. Kiewekla, mwomwalahn me mehlelo rehn aramas. Kahrehda, omw pwukoa, omw ipwsapahl, omw pwukoa, kandakos. Okay? Omw pwukoa, pwe komw men iang mourla, komw men keirda, komw men iang papah Koht. Ma mie ih wasa me Kauno wie doadoahngki me idipek mwahu sang kaunopada, kahkawei loale, mwahu. Okay, ma sohte ih wasa me komw diarehr, koukousoan loale, keirda, doadoahk ong Koht. Ahpw ih re men daperseli, pwehki daperseli, e pahn sohte kahrehda omw foundation, omw poahsoan en nimwen. E pahn mwur. Me kahrehda I kin kilang aramas me kohdo alehda Krais oh backslide, e kansensuwed. Pwehki dah, nohk marahrahla, de nohk wawaila. Kitail pahn men build ni duwen Kauno ahmw. Kauno ketikihdo kitail aramas. Kauno ketikihdo wasa. Kauno ketikihdo opportunity pwehki dah, e limpoak ong kitail. E men kitail en esehla ih. Ehu kaweid sapwung me I pahn rongete Koht, I sohte pahn rong aramas. Awiawi Koht, ih me ke pahn awi ketidohn. Koronihda pahn popouk. A pahn pwarodo. E ketikihdohr aramas. Kauno kin doadoahngki aramas. Aleluia. Pwehki omw alehda Krais ni ansowohte me komw alehda Krais ki pwoson, soahng kei wiawihong komwi ni ansowohte. Taman, I kalkalohkohn lahpo, e kehn e ese me dipan, dahme wia, kapakap kelehpw. So nan ah mwahliel pahn dahn sohte kamehlele. Tohtohn e koasoiahsangehr nan ah mohngiong, ah mwahliel, mwahliel taman, me anahne wekila. Okay, eri e pahn wekila sangete ni ah rongorong Bible study. So I pahn ndaiong, I pahn nda, iet akan, iet akan me kasalehiong uhk dahme wiawi. Krais ketilongehr nan omw mour, kesempwal en wehwehki iahd nan kuloak wet me alehda Krais. Okay, dahme I kin pil wiahiong aramas ntingihdi. Okay, pak tohto I kin wia one by one, lead ong aramas alehda Krais pohn telephone de kohwei seli. Ahpw I kin ndahng irail ntingihdi. Ngehi sohte anahne ntingihdi pwehki dah, I taman. Radical transformation, duwehte power en Koht, roson en Kauno. Ahi, I iengeieu wie wadawadekohng ie atail sin pwuhko, wie mwamwahieikihar ahi. So I ese me Kauno tiada pohi, ih timing en Koht me dokedohn ansowo. So I sohte ntingihdi ahpw e teng rehi. Mahs 8, 1995. Kuloak 5, pahn tuhke ieu, likin ahi classroom. Ahpw dahme I songosong koasoia, kitail alehda Krais pak ehu, ni pwoson, Krais ketilong. Wiahda dihp, amen. Wiahda seli dihp. Ahpw mie ahi relationship. I wialahr serien Koht. I momourte nan uduk, mihmi seli nan sampah, Sehdan iang momohl seli. Okay, mwahliel e saik wekila, uhdahn e pahn wiahda dihp. Mohngiong e saik, a kaidehk mohngiong ahpw ineng ka saik manaman en Ngehn Sarawi kaunda pwehki sohte wehwehki mahseno, uhdahn e pahn wiahda dihp. De pil pein ineng en aramas, ma sohte control by kaweid en Ngehn Sarawi, uhdahn e pahn wiahda dihp. Ansou tohto I kin wiahda dihp, dahme I pahn wia? Pek mahk. Pek mahk oh kamehlelehiong ie me mahk oh manokehla pwe ih me mahsanih. Okay? A ma I pahn pek mahk, ahi pil wie kang kamehlelehte me I dipan, wehwehkohng Koht me I dipan, dipan, rahnwet lakapw pali dipan. Eri ahi sehse inowen Koht. Inowen Koht e mahsanih, kitail pahn wehkohng ih dipatail kan. Okay, Sohn 1:9. E pahn mahkohng, e pahn wiewia me pwung, e pahn mahkohng kitail dipatail kan. Ih wehwehn ah mahsanih. When you know the truth, dah ieu truth? Mahsen en Koht. Sises ih me pwung, ih me ahl, ih me mehlel. Sises ih me mahsen en Koht. Okay, John 1:1. So, ansou me kitail esehla mahsen en Koht, kitail set free. Pwehki ansou me I sehse mahsen en Koht, ansou me I sehse mahsen en Koht, kapakap en salong seli tohtohn ipwsapahl. Kapakap en pepehm, kokohn me wiwiahiong Kauno, kaidehk kapakap en pwoson. Okay? Kapakap en pwoson, dihp me I koasokoasoia. Me wiahda dihp nan wihk teio, kapakap kilahr oh nek, sohpeisang. Eri kamehlelehiong Koht me mahkohng ie oh manokehla pwe ih me inoukihdi. Okay, thank you, Cheyenne. koasoia sapwung pwekihdier. 1 John 1:9. So, I men inoukihdi kitail pahn wehkohng dipatail kan, e pahn mahk. Ngehi wehkohng dipei ka, ngehi kamehlele e mahk. So I pwurodo kapakap lakapw, oh Maing Koht, kalahngankihong komwi. Omw ketin mahkohng ie oh pil doudouwih nan ahi relationship ah mwahu. Okay? Aramas kapakapki diparail rahn koaros ong ia uhdahn kamwopw. Ma mehlel re wiewia dip, de re sohte wehwehki me Kauno mahkehr oh manokehla. Okay? Pwe ma kitail pahn kilangdiong kitail tohr, ia kitail pahn kesihnenki ihs kitail me Kauno pwoukihla pwe kitail en kesihnenki ihs kitail. Kilangdi tohr kitail pahn ese, ansou da kitail pahn kesihnen pohn moangen tepel. Okay, so I pahn ndaiong, Krais ketilongehr nan omw mour. Iahd, ansou wet, ahpwte alehda Krais. Koasoi ni pwoson, pwe pwoson kin idando me mehlelo, a tangatang rehn lahp komw kalkalohkohngo, oh pil pein komwi. Okay, Kauno kupwurki kitail en keirda. Keirda, kaidehk memorize scripture, ahpw apply, kapwaiada. Okay, Kolose 1:23. Christ in you. Krais me ketiket loalomwen, loalomwien, hope of glory. Sehse kihong ni Pohnpei. Mwo, I medewehla hope of glory o, uhdahn e ngila mwahu pwe duwehte Krais me ketiket loalomwien, ih me answer. Ih me pasapengen soahng koaros me ke anahne pohn sampah wet. Okay, ma I pahn kawehwe nan Pwuhk Sarawi me I pahn nda. E sohte koasoiahte ih me marain. Pwuhk Sarawi koasoia marain, something like that. But the reality of life, Krais me ketiket loalomwien ih me answer. Answer en mahkohng dihp, answer en powehdi tepel, answer en kihwei mwohni, answer en, answer. Hope of glory. Okay, ma kitail koasokoasoia me glory. God is a glory. God, dirki, kalahngan, whatever. Ia mwomwen atail pahn describe de kawehwe atail Koht me, da ieu lokaiahn wai o koasoia glory. Christ in you. Okay? Nan kadehde mering, ekei pil kin quote soahng ka pwureksang pwe re kin nda, Koht luwak, e sohte kak share sapwellime glory, duwehte lingaling powe. Mehlel pwehki da, He is God. E unique in His ways, He is God. Kupwur mahk, lokolokaiahn wai. Ahpw Sises wialahr aramas nan dewetail. Ih eri wadohng kitailehr God. Jesus is God. Ansou me komwi oh ngehi ipwsapahl, kitail peikiong dahme Sohn 14 koasokoasoia, 14, 15, 16, 17. Wasa ko koasokoasoia duwen atail pahn peik nan mouren souleng wet, a Kauno kupwur perenki kitail, Sises perenki kitail, ih oh Sahmo pahn ketido kousoan loalatail. Inou kei me. Inou kei me. So ih hope of glory en me. Koht me doh, me I sehse ia ih oh Sises ketikihdohr, e kak personal. E kak mihmi loalei, keren sang ahi pwoud, keren sang nei seri kan, keren sang ahi pahpa nohno, keren sang, keren sang. Okay, so ih soangen madamadau me kitail souleng. Ih me kitail pahn men en mihmi sapwellimatail time. Ma kitail pahn wiahki atail sapwellimatail quiet time. Kosonned ieu, oh I pahn pwurada quiet time. Okay? Okay, udahn kin sohte tenge quiet time. Duwehte seri kan me kang kohwong iang sarawi atail wai kirail kohwei. Quiet time, dahme I koasokoasoia pahn duwehte me I tepkihda. Okay, sweet as honey. Mahsen en Pohnpei koasoia, ia uwen mwomw en sapwellimomwi kaweid kan, e mwomw sang sukehn loangalap. Okay, e mwomw. Pil duwehte atail relationship, kitail pirida kuloak 2, kuloak 3, men quiet time er pwehki da, ia uwen sapwellimatail communion, ehupene, intimacy. Oh, I men lokaiahn Pohnpei, soangen lokaia pwuka. Intimacy. Duwehte dokpene nan ngehnen komwi oh Kauno. Ni e sipala tohn doaropwe. I kohn presence of God. Okay? Men worship. Men sohte men en kadirapwa pwe Mihmier nan mwomwen Kauno. Komw pahn sohte wehwehki lao komw song. Eio. So, ngehi ni duwen ahi idawehn Kauno I kak ese ansou me sweet, oh ansou me I anahne fire of God en tiada pohi pwe I lusehr kohn dahme Nanmwarki Depit koasoia. Okay, sapwellimomwi kaweid kan, your word, de nan mwotomwi, e so sweet, e iou, e mamm sang sukehn loangalap. E kohn. Okay, e kohn personal relationship. So ih me Kauno keieu katapanki, kesempwalki, anahne sang komwi oh ngehi, kaidehk kohdo padapadahk duwehte ma. Okay, ahpw taimong Koht, tohrohrla, ih wehwehn ah mahsanih. Ni atail pahn kapakap akan, tohrohrla. Okay, kohdo padapadahk duwehte ke serve God. A dahme omw relationship ong Koht me Koht anahne sang uhk, komwi, kumwail ehupene ni secret, ni tohrohr, kihong time. Ansou me I kin kohdo mwohn Kauno, I kin nda, Maing Koht, I sohte karuwaru. Rahnwet pwon ata mahsen. Okay, so sang, mie ahi time ong Koht. Mie ahi time en serve, ah pil time en kohwei. So I men encourage kitail. Kitail dehr leme me papah Koht oh ih time ong Koht en mwo. Okay? Papah Koht oh ehuong Koht wekpeseng. Papah Koht duwehte dahme ka, pwe kitail wiahla king, oh kitail wiahla priest, aio priest, samworo. Ih me ntahn Krais wiahiong kitail, e wudenda dipatail kan, e wiahiong kitail nanmwarki nan kingdom of darkness, kitail nanmwarki kei. Sehdan oh nah widing pwon mihmi pahn nehtail kan. Okay? A mwohn Koht kitail priest, dahkot priest. Kitail pahn kohdo mwohn Kauno kihdo atail meirong, alehdi oh dah, koasoilang irail akan me pwakpwakih kitail pwe re sehse, re anahne rong. Okay? So papah mwo, papahn samworo. Papah oh ehuong Kauno e wekpeseng. So, omw priority, ahi priority, ata personal relationship ong Sises. Man. Time soh marahra. Ahpw anyway, ma komw karuwarudahr, komw kak pedoi. Ahpw, pahn kanekehla pwukoa. Dipomw kan lapwasangehr. Okay, lahpo kilkilangdo, ese me inenen dipan, ahpw kitail alehda Krais, kapakap te wia. E sohte meirong apehda. Ahi pahn ndalahng dipomw kan. Uhdahn anahne alehdi, ni ah pahn alehdi. Eri kitail pil kak wadekohng Pwuhk Sarawi pwe ede mwomwen ngilamwahu te nan salengeo, ahpw kitail pahn pahkada page kan. Okay, Kolose 1:14, Kolose 2:13, 14, koasoiahda me dipen lahp me alehda Krais lapwadahr. Mehnia dihp, dihp koaros me ipwikihdi. Kohkohdo lel nan kuloak me alehda Kraiso. Okay, duwehte keriahn dihp me kitail koarusie kohdo pah. Pwehki omw ipwsapahlo, e pwainla. E pwainla. Sises pwoula pwehn pwainla dipen aramas koaros me nekier, me wiewiawi, me pahn kohdo. Okay, so omw pwukoa, ahi pwukoa alehda. Ih me kitail pahn pekimahkiki ansou me kitail wiahda dihp, kitail pekimahk. Pwehki dihp koaros me kitail ipwidi oh keirda loale, ni kuloak me kitail alehda Kraiso. Eri ma kitail mwahliel kak pwungkihong inowo, aia, pahn alehda Krais aio, a I kakehr on fire for Jesus rahnwet. Okay? Lang, I pahn pwurehng koasoia nan mwehi me kitail koukousoan loale. E solahr dipendohng sounpar depe komw ieiaski nan omw mour en souleng pwe Kauno en doadoahngkin komwi. Kitail momour nan mwehin Kauno kamwerehdi ngehne. Okay? In the last days, e tapehr sangete nan mwehin warohng ko kohkohdo ahpw dehr laudla, ih kahrepen mahsen en Koht ah wie padapadahk rahn koaros. Pwehki ngehnen Koht. Sohte aramas emen kak padapadahk rahn koaros. Ngehnen Koht mwo. Sohte. Kehlapen aramas pahn pwourda, pahn mendahki. Madamadau en aramas pahn pwe ngahki menda riei. Aramas. Sohte aramas emen kak inangih, pwe e mier nan Pilipai 2:13. Sohte aramas emen kak inangih wiewia dahme kupwuren Koht. Sohte. Kitail kupwuren ngehn saut. Kitail ahn wiewia nsenatail. Okay, kahrehda ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, ih kasalepen me Kauno kalkalaudehla kamwerehdi ngehno nan sampah. Kitail pahn rong dahme sohte kin wiewiawi mahs, e wiewiawi ansou wet. Pwehki kaidehk aramas Ahpw Koht e inoukihdier. So, dahme I songosong en koasoia, I pahn kawehwehiong me dipe ko lapwadahr, dihp koaros lapwadahr rahnwet ke kapw, ma ke kamehlele inou koaros, mahsen koaros me dokei komwi, sang ni omw ipwsapahl komw kak wia. Komw kak wia dahme Sises wia. Diren aramas pwehki pwoson me pahn alehda Kauno doadoahngkin kitail, re rongete soangen mehlel pwuka, irail tepehr iang lay hands ape, tetohn re sehse. Okay, re sehse, re saik ale kasukuhl pwe re uhdahte wia, re pahn kilang manaman, kamwahwihala aramas ape. Okay, pwehki dah? Re practice. Hallelujah. Komw aleier mour soutuk. Okay, inou kei me, inou kak kohdohngete aramas me ipwsapahl. Komw aleier mour soutuk, Sohn 5:24. Okay? Komw wialahr aramas kapw men. Ih kilikilang ie, amwahliel, our mind cannot comprehend Kauno. Atail mwahliel sohte wehwehki Koht. Ih me anahneki mahsen en Koht. A pahn inenen. Ahpw de iakla. Ahpw de pingida sahliel de a pahn uhwong. Pwe anahne. Eri ma e sohte ipwsapahl, Ngehn Sarawio kin sewese mwahlielo. Pwe en kak comprehend, en kak wehwehki. Pwe dah, a pahn what? I ese me ngehi lipirap men, I ese me I kamaramas de I apwete rape, whatever, dihp me ese isi. A ihte me wia, Maing Sises, ketilong loalei, mahkohng ie, I ahnekier mour soutuk, diren aramas pwehki mwahlielo anahne wiliakapw. Dahme pahn pil medemedewe, mehlel I ahneki mour soutuk, mehlel ngehi aramas kapw. Ei, mwohn silangin Koht komwi aramas kapw, e kihsang eh mouren mahs, e pahn kihwei, kaidehk e pahn, e kihweier, e kihong komwier oh ngehi. Kita me anahne esehda ihs kita rehn Sises. Pwe kita en mourki ehu mour. Okay? Ih kahrepen atail wadawad Pwuhk Sarawi, Bible study, pwe kitail en mourki ehu mour. Kaidehk me kitail esehier. Okay, kumwail wialahr aramas kapw men, Sohn 10:10. Okay? Pein Sises mahsanih lipirapo, e kohdohng kauwehla, kemehla, pirapasang. Kahrehda mwekid en kauwehla koaros e kohsang rehn Sehdan. Mwekid en kauwehla, kemehla, pirapasang e kohsang rehn Sehdan. Pwehki atail sehse, kitail kin kapwopwohnki Kauno. Kapwopwohnki Kauno, mwein I dipan me oloiong, ei maing, komwi oh ngehi dipan. Kaun Sises ketidohng pwoukihda dipatail kan. So, wiewia soutar koaros me kitail lelehng, lipirapo kohdohng kauwehla, kemehla, pirapa. Amazing, de kapwuriamwei, aramas kin koh kapwopwohnki Kauno, me e sohte wia kan. A Sehdan ahpw apidipe, kokouruhr, kokouruhrki souleng meno. Okay? Pwehki kitail kin lus pohn Sehdan kapwopwohnki Koht. So Sises mahsanih, but I come, ahpw I kohdo pwe ke en ahneki mour me unsek. Dahkot unsek? I pahn enjoy ahi mouren souleng pohn sampah wet. Ngehi pil mehla, I pahn kohla nanleng. Koapworopworki. Okay? Duwehte koapworopwor en Kauno, popohl en Kauno, I kalap kapwkapwurehiong nan ahi lesson kan, eh? Duwen wehin Kohto ah ketikihdo, nan Roman 14:17. Wehin Kohto dahme e ketikihdo, e ketikihdohng kapwungkitailla, oh ketikihdo popohl. Okay, ketikihdo popohl oh peren. Hallelujah. Kumwail wialahr aramas kapw men, Keriaun Korint 5:17, Keieun Deselonika 5:18. Okay, peidek ieu ngehi pil wialahng, mie mehkot me ke kak wia, mie mehkot me kak wiawihong komwi, me pahn mwahusang alehda Krais? Peideklahng rehn lahp me komw kalkalohkohng, mie mehkot. Ni ah pahn medemedewe soangen inou kaselel pwuka, mie mehkot kak mwahusang, so I men alehda Krais, de I kalahnganki alehda Krais. Soh mwahu komwi en kapingkihong Kauno ni kapakap ansou wet, dahme e ketin wiahiong komwier. Okay, so ih kahrepe, aramas men kin ipwsapahl, diren kapakap en kaping kitail pahn rong, a pahn kapwulohng Koht itar ma mihmi nan kahpwal. Pwehki dah? E tamataman dah Kauno wiahiong. Kauno ketikihsangehr dipe kan, e wialahr serien Koht, e ahneki mour soutuk, ih aramas kapw men. Kahrehda ma warom sidohsa tohn wehi pwe ke sohte pwain de noumw serio mehla de iaduwen kahpwalen, komwi souleng men ipwsapahl. Ngehnen Koht ketiket loalomwi en kaping, kapingkihong Koht. E sohte pwehkida dahme I mihmi loale, nei diren mwohni. Okay, mehkot mwahu ke mihmi loale, kapingo tangatang doke Kauno. Mehkot suwed komw ketiket loale, Kauno, kapingo dokedoke Kauno. Pwehkida sohte mehkot, sohte mehkot pahn pwainda elen ahi iang ahneki Sises loalei likin ih. Sohte mehkot kak pwainda dipei kan likin ih. Sohte mehkot kak wiahiong ie serien Koht likin ih. Sohte mehkot kak kihong ie mour soutuk likin ih. Dahme I songosong en koasoia, atail circumstance of life, dahme kitail mihmi loale nan sampah wet, me ndinda ansou wet, mwurin alehda Krais, e sohte determine, e sohte oloiong inou ka me kodohr. Okay? Kahrehda ahi kapinga Sises, I kak nsensuwed pwe dahme I mihmi loale, ahpw e sohte irehdi atail pahn kapinga Sises. Atail kapinga Sises dokedoke dahme e ketin wiahiong kitailehr. E sohte dokedoke dahme kitail mi loale. Kahrehda aramas emen me ipwsapahl, me mourki pwoson, ah kapinga Sises pahn always oh forever. Okay, e pahn ansou koaros oh erein. Itar ma nohno mehla, itar ma ahi pwoudo kohkohla, itar ma sohte nei mwohni. Kitail solahr kapinga Sises ni circumstance of our condition of life. Kitail kapinga Sises, what he has done for me. Kitail hopeless, e ketikihong kitailehr mour soutuk. Kitail wialahr aramas kapw kei, dipatail kan pwoulahr. Okay? E ketilongehr nan atail mour. Hallelujah. So, I pahn dehr wasaht, ahpw I men kitail en loulou, men kitail en loulou ma komw ketin koaroakoaronge kasukuhlo. Ia, saik pak ehu komw alehda Krais. Komw kak mweidohng Krais omw mour rahnwet, dahme pahn sohki? Dahme pahn sohki? Ma I koasokoasoi e me pingin kapakapki Kauno en mahsanihong komwi ahpw dahme pahn sohki, dahme I pahn soingki, soangen soang da ieu me I pahn kohlahla mwohn ansou mwahu wet, I en mweidohng Kauno ahi mour. Okay? Okay, kak mweidohng Kauno arail mour pwehki arail peren kan. Kauno men sewese komwi oh ketikihsang omwi luwet kan. Ih kiheng mweidohng Krais atail mour. Ahn Kauno doadoahk sewese kitail oh kihsang kitail atail soutar kan. Dipatail kan me ketikihdo wadki, kitail sohte kak wiahda mwahu pwe kitail en kolahng ih, ih me pahn ketido rehtail pwe kitail en mwahula. Okay? So kitail kapakap, mweidohng Krais atail mour. Ma komw mweidohngehr Krais omw mour, wia pein omwi kapakap. Kapakap en kaping, kapakap en kaping kalahngan o pwehki inou pwuka, ihs komwi, me wiahiong komwiher. Okay, ma komw saik mweidohng Krais omw mour, a komw ketin alasang ie, wia kapakap wet sang nan omw mohngiong, nin duwen omw wiewiahiong Kauno. Maing Kaun Sises, I poaridi sang komwi. I kamehlele ngehi aramas dipan emen. Sang ni ahi ipwidi, keirda oh leledo kuloak wet, I pekihong komwi, komwi en ketin mahkohng ie. Komw ketin widenkin ie ntahn Krais. I ritingohng komwi wenihmw en ahi mour. I lukehiong komwi, komw ketin ketilong loalei. Komw ketin kaunihda sang met kohla. Amen. Oh Maing Kaun Sises, kalahngan kihong komwi sapwellimomwi limpoak, pein komwi ketin mahsanih, Luk 15:7, aramas emen de mehmen, ma pil emente nan ansoun Bible study wet, mehlel en mweidohng komwi arail mour, nanleng pwon kin perenda. Nanleng pwon perenkihda aramas dipan emen ah kin pwadlong nan wehin Koht sang me duwehk duwemen me mihmier wereilahr. Ih ei kapakap, kaperenen rahnwet. Tohnleng kan nanleng perenki oh se pil pahn iang kehn nan ngenet. Ih ei kapakap, oh Lord, koarusie kan me likweriong komwi rahnwet, re esada re pahn wia mwuri, re pahn rapahkihda wasa me re pahn keirda ie, re pahn rong kapitien Ngehnomwi Sarawi mahmahsen nan ngenirail kan, re pahn men wia. I pelian ngehn saut me pahn kin kohdo lidere, kasamine, kerempwa arail men peik ong komwi. I kapakapki koarusie nan room wet, oh Lord, me pil mweidohng komwi arail mour, re pahn kehlail, kehlail mehlel, oh peik oh wia tohndoadoahk en Kauno idipek me pahn transform by the power of Holy Spirit, reveal your glory around the world for the purpose of God to be seen and known nan kapikipik en Kauno koarusie, Lord. Every tribe and language, oh God, from the north, east, south, west, all around the globe, we decree and declare the purpose of God to stand in the, nan mouren aramas koaros me komw ketin kapikada, oh God. Nan tohn ahi wehi, tohn ahi peneinei, ahi kousoan, oh God, aramas koaros me related dohng ie in spirit, nan nta, oh God, de aramas koaros me pil sehse. It's all about you, nothing about us. Kalahnganki ong komwi sapwellimomwi limpoak, iet kapakap, komwi en ketin kadoke kit pene rehmwi, ni mwaren Kaun Sises. Komw ketin mahsanier, se dehr mwahliki at ehupene kan, especially me se kilang imwin ansou koarohn sen ngoangki kakehlaka at pwoson. Kapwurehiong komwi at kaping, kasapahl kalahngan ong komwi Kaun Sises me wia at Kaun, at Sounkomour kohkohlahte. Amen. Amen. Amen oh kaselehlie.